nei tai au. So man malo Yesu Kiriso lo wal fai mai fa nunga le. Ile pona po fo isa sa tantu to fai o tantu to fanga. Ya vi ia le tua fa aftai le tua. Ia na te leo tu au noia ti tantu lana fa nau. Ia o le fia ngai tantu ma se upo leo tai au le nei tai au. Lau fui te wina se mau me le fia pa ia le tua. O tala me le langi na malu o le tua. O whadia fo i vani manimo ngā luenga ao na ao. O lo ta wantu upo i le tasi aso i le tasi aso. O lo whailoa fo i ponto o le tasi po i le tasi po. E le ise ngana le i fo i ni upu. E le la ngona fo i lantu leo. O ielo fai mei ta vita le nei taia. E i loa i le langi mea mamana na whaia e le tua. E ala i fetu. E ala i le oso e o le la. E te vai e le fepu lafi mai o mea uma. E le iso lantu leo. Au i tantu te i loa i. O lo so i fua le tua e whaavau. O le tua le sa malutia lo so i fua. Ma lo wola a o tantu tō whai o tantu moenga. E neu tantu wala whai mai ai le nei aso fau. Ona tantu vi ia leo le alofa ma le anga lei o le tua. Sui fianga nei taeo e velo u leo e whemasui o le nei whaimtanga runga. New South Wales mai lana o mteita ia pasa i tualangi. E whaafeiloa ia lo ia tuai i lau au auna. E tantu teita ia o au. Pastor Willie Park. Whatui antiana. Ngā te leo no whaalo. I ia le lofa le tua. Teli tonu loto. O lo maurunga tau singa le tua i lo soifua. Lofa le tua ma wha manuia i whaiva matiute. Ua vala wina i ngā luenga le tua. Komiti au au. Whai utusi ma te uoloa. Le ngante i lea. Te te imtanga luenga e fia o le ngā luenga. Sa moa so fitu tu atasi. Mai lava i ngā luenga. E leo whainga luenga tu tofia le tua. E so se tafa o le nilalang. Se i o lava i se tama mea mea. Le whangaloina ia e wao sina sina. Te māmalo lo manu malo. Le nganta i lea. Ti nā malo lo manu malo. O lanto whaia le whaiva o ta pua i manofo tana. A wale manuia o ngā luenga le tua. Ai whapitoa fo te whawhilu inga nei tau. Ia te lanto o malawa. O lo mawhai o na mai mua mai. I le tātou sauninga i le nei tau. I while le nganga e whaataro whātu le nei tau. Le suafa manu malo Yesu Kiriso. E whaapea tuai. Tā lofa, tā lofa lafa. Au le whengai tātou mal upo le nei tau. La puno melo wao. Lau saunia le tātou tā. Io wawelo mātou ta māu langi. Dala whai mai po le alusu mai o lau whanau le nei tau. A mātou te whaaftai lau o fio ta mā. Ana le se ino o esa e malutia ilo mātou wola mlo lantou so i fua le pōna pōa o mātou ta oto i o mātou mwenga. Se manu mātou te lea u dia mai le nei aso fō. Ona vi ia leo e whaavavau ta mā. Whaaftai tele lawa i lau tau sima. Ta mai mātou tele iusi o mātou tiute. Ngā luenga e masani ai. O le antu i la o fio se upo o folfolaina le nei tau e ala mai lo fina ngano. E whai ma wha malo singa mo i mātou. Whao ngāle nei mea whainga luenga e ala mai ai lo fina ngano. I nei e mawhai. O na mātou whaonga longo ma le tutoa. Fatu muina i mātou le mana mai atu oi. E fatu mawina i pere vala au na e vala wina ai le soifua ma le ola. Whamania mai whaantasi mai. Ono lola wa suafa uole ma vala au atu ai. Amen. O le aso lua nei, le aso lua sfumalua o le masino yuni. O lau tu o le tātou leo te au le nei te au. O e tausi i ana polo ainga.
O le sapati o le whailonga lea le tua i ona tangata le tūna o le vai aso atua. O le masina le yuri. A le magu whautu ina ai le leo leo tau le ni tau. Mo le whaalinga mta au pasuru o whai pasuma le fitu. E whaapero na whaitawina o la whaitawina. Waita fo tarako le fine. Na alua tua ile o ia e tau le taua mai lantou o tutoe o lana whanau. O e ua tausi polo a inga le tua. Ma ua taofi le mau i a Yesu Keriso. O le tusi muli a le nei le fion pa i a le tua. Tusi a Yesu Keriso po le tusi le tua i a Ioane le moto o pantamu. O nei lo whamatala e whamai. Ua ita le tarako i le whawhine. O na luatu le o ia e tau le taua. Ma ila o tutoe o lana whanau. O le fsile tula e mai ati tato. O ai le tarako. A o ai le fine. A o ai o e tutoe o lana whanau. La tato wa e le ni tae o e whamanino e le tu. Whaninga mta apa sua whau puiva. Whamai o ita fo le tarako tele. Ea. Whamai o le ngata tuwai. Ua i ngō le ti Apollo. Ile masatani. O le whaasese le laulangi. Ua lafo foi. Ana a ngelu whaatasi maia. O le tarako le whamai ele ngata o le ngata tuwai. A o le ti Apollo. Ile masatani. Lona winga i tautala lo tarako. Lona winga o tautala ia santani. O tautala le ngata tuwai fo ilea. Le whaososo ia eva maatamu. Il whaatoanga i etena. Ile mara ti Apollo, o le tangata, e whaasese i le laulangi, o langa lea mea o lo whai. O Satani lea, e ese o nei mua, a e tasia o Satani. Lona winga, a tau lo le tarako, lona winga o Satani. A ori fine, le tau tala le fiong pa i a le tu, e fisom ta upo lima fai polusu lua o tonu lua whai. Mai o tō whini o tō justa i a o tō lawa tane. Whapeo no justa i le li. Lua tōru o wā o le tane o le urui o le awā. E pe o ke wiso o le urui o le kalesia. O ia fo i le whaona tino wha merwhe o le sufa. O le nei whapeo no justa i o le kalesia i a ke wiso. Ia whapea fo i whawhine i a la tō lawa tane i mea uma. O le ato le whawhine o le ato le kalesia. E ulu Yesu. Alfa fine o le ato le kalesia. A usu sai le fine le tane lo lomina. O usu stai e te tauna usu stai o le kalesia i a Yesu. Lefe mai waita le tama kurona wing. Waita santani ile kalesia le tua. Fa fena i loa le kalesia le a le tua. Ai fa fonga le fe mai. Ele ngata eita le fa fine. Lona winga eita le kalesia. Ai alu e tau le tau mai la tu toi o la fana. Wharinga mta o pulu fai tole fa solo mai na. Le anta o le fa fine e tu tonu la fiong pa ia le tua. Ie ka le sia fo ie fitu. E feso se mrana per camo. Tu atira sa tesa. Filante el faio. La tu kaya te si val fa. Le ka le sia muli le ka le sia el famsino. Le ka le sia tele. Le ka le sia tele lo tanto e lotu le lotu asofitu ko fenisi sa si van fa fantu le mai ai fe mai o maloi e tele fine ai tau mal fa na o to fa fe na i lo fa na o to o uma ila sanga le kalisia ai te au mai ele tu al matel tau por isso o le whana o tu toe. Mai la tu o whiwhilia whapitoe le tua. Le ane tūla i mai ai. Oe o tu toe po le remne. Ta siwa wal on tūla i mai ele ngante sa mo tu totas. A o le tele o momen lalangi anto. Lotu. Wa yele lotu. Tu totas i palani. Me uli. O whea mai. E o mai tu tomo le fine. Whana o le fine. Ai,
e mawhai nei loa, e leo le whanau uma le fini. A eisi o ta whea whatasi ma le fini. E whawhina i loa o e tutoi, le ili tata maita i e satani. Wharinga mta po suro fai po suma le fitu. E lua mea na whai mai e. Whai mai e tau le tau o mai lantou o e o tutoi o le whanau o le fini. O i lantou ia, mo mofa me i lantou e tau sipolo i ngā le tua. Le whai mai mante mta po lusu lua tau fitu ma le whaspo. Ma lupo Iesu le awa o. Whai mai o le haese meo te mawai le o lai whawa. Whai mai Iesu. Ia e alo whātu le li lo atua malo loto atua. Malo wanganga atua, malo manatu atua. O le polo inga mua fo ile marisili. Ia whape na fo ilo na lua. E te alo whātu le lua tua oi. E peo o e lava i atu oi. O lo manatu, o lo loto, o lo wanganga atua. Polo inga lo na lua le na usi. Polo inga mua e tasi. E tau le wha. O le vale o le tangata ma le atu. E te alofa i le atua, whamaile o le tulafuna mua. Whamai, aua te whai mo ese atua ese i uma. Aua te ifo se tupua o tā. Aua te tau fua suafo i ovana o tua, tulafuna to. Sa loa tulafuna e whawhamai, ia e mana tua le aso sa pati o le atua. La me mana tua. Mai o aso ono i te ngalua ei ale asfitu. O le sapati le ia i ovara o tua. Aua te whaise ngalua ngantasi. O oe malo anteli i malo afine. O lau o untani. O lau o una fine. O au manu fo ima tangata ese o mau moe. Aua ana whaia i ova i aso ono. O le langi ma le lolangi. A toa ma le sami. Ma mea ma lavo iai. O na malo lo aile o iele asfitu. O le mea fo ile na wha manuia i ova le sapati. Mana whapa i nai. O le whatu o le tulafono. O ina e loai o e tutoi. O ina tu e tausi polo i ngā le tua. E au fie ma le sapati. Lo na whao le whai lo ngā le tua. E loai e le tua lana whana. Mena i tai satani. Le tau o mai e tutoi o ina tua. E tausi polo i ngā le tua. E fisili nei tangata. Le vao le tangata me sangata. O mere tu la fono e lima. I eva i luta mama lutina. Tu la fono e fitu. Aua te faso tangata. Aua te ngaoi. Aua te muli lua. Aua te mana o fua le fale le lutua. Le vao le si uso mo le sus. Tu la fono e se fono le tua. A fisi nei le tu la fono le aunga. Se tu la fono o maatanga. Ai ta ulo tu la fono e fa. O le fa i longa le tua por sa pate o le tu. E i tai sa tani isa. Ona lai loai e tangat. E iai le tua na fua le ni panita. A mai e le tua lona sa pati. E fai ma fai longa i ati tanto. E le ngante ilea. O ila tua e tau file mau ia Yesu. Whalinga mtau po suiva whai pusifu. No whapa ua tu le ilu mōna vai, mai fo ia antia. Aua whai mai oia ia antia, uia oe. Aua lava, o a o le uso a au auna. O solo uso fo i ua ia le mau ia Yesu. Ia ifo i le tua, aua o le nganga o valoanga, o le mau lea ia Yesu. Le mau ia Yesu le nganga o valoanga. Na na tia ia le tua ia Ioane le moto patamu. Valo anga le fiong pa ia le tua. Awane i loa e satani. Alo na tia ma ele fe awa le tua. Mena ita te le satani. E la unga lor man fe ai. E matua i tata satani. E le mana e te i loa ma e sila fia. Ne i loa e le laulangi ma i loa e tangata. Le me pepe loa satani. Le tau ma fai ngā satani o le ine. Suia ia so le tua. Di pule na tulai mai. Alo na tia i tono upu whawaloanga. Le mau ia Yesu. E le ngato ilantu e tausi polo inga. A ilantu e taofi le mau ia Yesu. Le nganga o waloanga. Whamila ia. Waita fo tara ko le fine.
Na watu leo ye tau wa mai lantu o toi o lana whana. Leo tanto roni, awhio o le tārako satani. O le whawhine o le kālesia o te whea le kālesia te. O leo te lau ngaina, le whalo anga le tua. O le sapate o le tua. O tau se peia le family day. Ana lotu o tae au pule le me whaile fiafi. Samoa. Lale o tutusa. Tau si whaatasi ma le sa. Ai o sau satani. O tau ma ila tō to toi o lana whānau. O ila tō no wala wina e le tua li tū la e sūtas. O ila tō iea. Whamai o ila tō e tau sile o moni e Yesu. Lale po moni o Yesu. O le afionga pa ia le tua. Le ngate i leo polo inga le tua. O le tō e tau file mau ia Yesu. E tali tonu le upo le waloaka. E tali tonu i polo inga e se fulu le tua. E tali tonu ile sa pate o le tua. Asu fitu o le vai asu. Tau ana le tatu tau ina. Te mea te bautiso ima e talia sa pate o le tua mo le kumun. Tuli o i fafo. Tatu te le o tau matangata. Tau ma au al poisa. Ita satani. Ai pitai. Mai whaalinga mtau pa sufi tu vai besuma le whaafau nei. Tatu leo leo teo. Lātou te tau le taua ma le tamai māmoe. Ai manu mālo te tamai māmoe a ti lātou. Au au le li ia o li. Ma tupu. O ewa ia te ia. Fo i o vala wina i lātou. Ma filifilia. Ma faa maunia. E le mawhaina manu malo au o le polisa. Ua umana manu malo Yesu. Whamai e manu malo o i lātua. Ua vala wina. O i lātua filifilia. O i lātua faa maunia. E ana le vala muli a le tua. Whamanuia mai le tua i le neitaya. O lau sau ia le tātou. Le tolo mātou ta maula. Whaatasi mai la o fio whalau e tele la o fio lau. Ta beatu fo i romu u le nei tae ao. O le nei yasu i tiu te mga luenga. Ta mawha mole. Leo ma pui. Yala uma me umo le ai. I u nei yasu i upo. Fo i atu lawa le inga i atu. No lo lawa suafa uole mbalau e tuai. Amen.